Réseau com problème antragno donc check ce que je fais ici. Juste maquillage. Bonsoir, bonsoir, chica diable. La blague que font un commentaire bonsoir, bonsoir. Mbami volagny dizer olo maregny raha volagniky. Izy tô ndraiky tsisy raha miboaka feky tsy hay hoe na misy olo mizaha na tsisy mbola tsy miboaka atô. Za miamboly maromaro zave manomboko fô zegny ranko tamin'ny maraindraigny za nanano pipo feno maro ho za fônaha. Tegna feno maro eky MP milatsaka aminahy ka miditry WhatsApp sasany miditry MP hoe doko hoe laisse tomber doko hoe li magnano zao tsisy raha laissegny tomber zany ake fa tegna feno tananan'ny kapoaka zegny c'est trop hypocrite pro max tsy atata aminahy tsy haiko olo mahalefitry azy akagny fa ninahagna maloha za tsy mahalefitry azy partagentsika partager levintsika aminjay mba hitany izy baka raha amin'ny olo maro magnano izy malaky mahita fa MP tsy hitany feky MP tsy hitany fa raha zay koa fata publication pasa hitany pasa lahy izy efa mahita fa iko MP draiky vu fa tsy asa zao mamaky MP nazy io asa izy na tsy izy partager levintsika za miambogny olo maro tegnany maro zavake manomboka satria tsy atako lava be koragna hoe andany meganare raha diako aketo nandeha nino tsy ataoko lava koragna fa ataoko malaky azaveky zany ary heky izy tsy esakifa matra hitako commentaire anao igny Jenita hitako izy igny eky ana niany tsy esakifa matra enara ny egnantsika ena ny marigny enara jiaby donc zegny tsy enao eky olo andegna sarofany am'ilay vinahagna aketo niany hoe naharaka na tsy naharaka réseau koa tegna afa tsy efa nifindra place za io tsy efeko hoe manankory tegna cinéma ny réseau tô niany tegna tsy efa nifindra place za io fa nialako nipetraka ary fa nifindra aketo tsy hay hoe manankory ka position ny réseau tô niany coucou zokiky io tsisy raha sangisangy zegny nino ma raha sangisangy za andegna sangisangy amy raha magnandre io tsy sangisangy tsisy raha sangisangy za io boka ty petraka fô problème agnatin'ny tragno ato fa ny réseau koa magnano cinéma be koa eto donc efa mbo tsy de mijaly réseau tsy hay mampistony za miambogny olo maro tegna miambogny olo maro za manomboko fô za tsy miasa loha na mankôry mariage na manankôry izy efa afananan'igny donc efa tafeky izy ty coucou adrako 18h koa hoanao ya tsy haiko tany asiako réseau nahagna atô zay tany jiaby andianagna réseau fo problème ato taeto koa tsy haiko izy tô niany asa mbola agnadaraka tapaky izy atô ia azo koa zizi problème ny réseau dame de cœur nanonga koa ny vue ty raha marigny baka olo baka tia mivolagna raha marigny za hitanare tegna fa feno za kapoakana za nanomboko izy mbola nagnanognano raha regny za mbala niezaka nangigny hazalaho za za mbala niezaka ni contact agnatin'ny MP nagnandefa message za avako vue ary le zany hitako baka presque hitako commentaire antsika jiaby ka regny hitako commentaire mivolagna hoe Jenita averiko buzz fo izy ty Aisha Raima maty raky réseau noza tegna ny ratsy za hitanao efa nitelo niova place amy réseau fa ratsy marigny donc za fa ny nagnova place mbola mandoky ato Aisha Raima aia mano dame de cœur buzz zegny
za tsy haiko fa manonga 1000 tsy haiko tany hitako réseau tony ihany tegna tsy haiko e quoi donc e tsy haiko izy ty niany nahanankory koa réseau aketo bande miras DJ Snife karakory partager levintsika amin'izay malakilaky hitany mentionné nare bakizy karaha igny izy ave mbo mahita satria izy efa hitako commentaire anazy ta izy nivolagna hoe apetrany amin'ny place zegny za ho izy tsy raha magnino za baka fa amin'ny place nahagna fogna viavy tegnany mahay mitaly dans le monde entier zay fa place naka tsy raha fa mety afindra fa izy zegny za viavy tegnany mahay mitaly indrindra dans le monde entier. Resaka Jenita 1200 afa hely tavela 300 personnes ake tavela manompo Jenita izy efa hitanare tam légende nahtaka hoe mipetraka taminahany izy nagnano formation taminahany izy namezako certificat izy ni resaky kara olo kiboraiky aminaha Antananarivo tany misy za io donc hainareo hoe Tananarivo zegny tsy afaka ijanonan'olo tsy afaka ijanonan'olo fa ohatra hoe zany dipetraka amin'ny Rayano Antananarivo zany dipetraka amin'ny Rayano zay raha tsy afaka andeha tatafogna Antananarivo to matoa nampetraka amin'olo raiky eto ao lienareo ao fifankatiavagna ao raha jiaby fa za efa feno efa tegna tonga amin'ny limite za to tsara nandeha nivolambolan'olo amin'ny réseaux sociaux ato hoe nagnanotra raha ataoko zay to hoe ivolagna Rayano za en plus mariage ninazy exe fa agnatin'ny mariage zegny misy ny atao hoe minimum antegna na hafaka na tsy hafaka fa respect tantaraiky aminare baka détail hoe nanankory naviany relationnel nanankory naviany izy raha jiaby nataoko amin'ny légende aza avake aminare fa za miambin'olo maromaro fo miambin'olo maromaro hely fogna atsika fa manomboko edy oye afanandeny izy da monde entier zegny ndray izaho fo za ty ataotsika madamo ao fa hely tavela anomboko tsika Moïse mba mons Doria izaho fo za ty raha koa resaka mariage ty ambilay agny fo resaka masery hitako re maromaro re niditra taminahy tamin'ny MP WhatsApp message tsotra hoe ajanono agny raha zay dokoely ambelao agny li magnanjao nisy tsara vitana tsy problème magnino laisse tomber maro anare niditra MP taminahagna fa za fa nambalako misy nivaliako sasany le voavaliky amin'ny MP amin'ny WhatsApp le voavaliky sasany za fa nivolagna hoe zaho za tsy maintsy mamaly parce que olombelogno jiaby samby misy limite nazy olombelogno jiaby samby misy limite nazy ana kofa tonga amin'ny limite na io tsisy raha voapardonner nazy zegny tsisy raha hoe ambelambela zao de samby de merde amin'izay olo amin'ny opinion nazy eto zegny olo samby amin'ny opinion nazy fa ninahagna zegny ambarakorely ino antony natonga za nagnano igny légende nahany maizy mba mentionné nareo edy Jenita azafady fa igny olo tsara miala réseaux sociaux igny mbola izy mba mentionné nareo mbola izy mba miditra mba mahita mba mentionné tsika maromaro tsika niany mentionné ho azy akeo izy miboaka avy tonga de regniny aminazy direct baka koragna fa tsy mila koragna amin'ny ampitapita ambola le raha to de fa takashikasy tininao tininaka leran'izy mamaly levinahagna ty koa mentionné nareo koa za ave mahita koa naro nandalo amin'ny réseaux sociaux ato naro commentaire natan'olo amin'ny réseaux sociaux fa za tsara nandeha namaly resaka magnanto hoe adentsena na ino atan'olo tinagna gâteau mazazay to tsy avanga gâteau zegny tsisy idirany gâteau tsisy idirany hoe zegny hoe tsisy resaka hoe tsisy aizany mbo mentionné nareo hoe dizy Jamila Kabela are karaha tsisy mentionné nareo Jenita are mo tsisy aminazy hely abekato mba mentionné nareo izy tiako baka izy mba mahita koragna ty satria koragna ty zegny izy andianany voalohany aveo tsika samby mizaha azy maizy mba mentionné nareo hely Jenita na Jenita glamour onazy vatrokry crème anazy igny zay ty mba nanjifa amin'ny crème igny mba nivanga mba nangostro mba mentionné nareo hely izy amin'ny crème anazy izy 1700 chikandre avisti. Maize.
Ok, accouche, raconte, ma sœur. Izy baka mba mentionné nare hely magnani mba mentionné nare ambany kebuka Jenita. Igny olo tia réseaux sociaux be igny niany mentionné nare pasapasa igny niany haveke pasapasa la igny niany miditra akato. Kara igny izy avake to defa tininao tininaka. Ah, réseau Tchè ouais lasagne. Jenita bon enfant. Igny izy. Tunga nandrasana. Tunga nandrasana. Ah, tuiz, Jenita, bon enfant. Iwize, mizah. 1500 sika, yambing 1700 sika manupk Jenita zamiala tonao. Ah, visto. Isko mis vand Jenita ra vulan keketo. Isko mis vand Jenita vulan am commentaire zambol en plein lève ti devant public et en plein lève vulan we isko mis ra vendre vulan. Vulanga amnanga we zeng dukwel vandna zachar nanga zeng tamna anach nanga zeng tamna nana nanga zo avena yana famizaha yi. How's your Jacobs? How was your trip? 1500 chika fatiela chika 1700 Jenita na zamiala to faita kona fati afa zamiala hatu nao anami tsendiana kuranga to alors ka ol diabre ichara anami tsendiana kuranga to. Bon, 1700 chikandi. Ah, réseau, ouais. Tiens, écoute, un bon réseau, ma tin love kachang. Na he tiara, Taylor poupée. Tsna tiara ngamo. Misranga tenga ma tiara hantenga. Antenga zengi. Tsmen staff tiara wazeke. Alpha swek bake. Jenita anamo fat chafananga nyala kobkana atona bon engane utaptura vulank tinyan réseau mba tianga dzima mba u normali petra kwel telefone na fo enare du kwel mi volnga mbwan tanganga fa quoi réseau lenti zap kazatra mi volnga mbwan tanganga problème manahanga to zamjenga tinglavuka trangwa atu Mijal mari andrema tsisy wifi lan mega fonya tenga misy wifi draiky ato fa connexion mitsy izy magnano connexion izy magnano tsisy miditry tsisy clair de lune wad kwele oh zaho to zaho sila bon anompo ko tsika tsika ndefa 2000 personnes bon Jenita fa hato zo izer yavako nanompo baka za nampagnano formation nanompo 2022 za nampagnano formation holo quase nare uno za isantano za magnano remise de certificat magnano remise de certificat za wanzi olo jiaby nampanoviko formation Jenita à l'époque tamjani izy teto Antananarivo mipetraka ta 67 tcheko olo mivantagna ta 67 tagna indraiky tegna tsy aiky fa izy zegny mba tiany zegny raha mikasiky beauté de izy amizay nikoragna aminagna zay misy aminay en commun Aisha tsy aiky ko enare izy Aisha izy mety efa tsy magnano Facebook fa izy magnano TikTok am TikTok an tegna matetiky eritavako azy zay mikoragna sur TikTok WhatsApp Aisha olo zegny camarade Jenita ko sady camaradinay jiaby miaraka zegny izy de comme za mampagnano formation isantango za mampagnano formation olo maro olo formation rang mois de février jusqu'à mois de novembre décembre amjay zay fa mikarakara magnano remise de certificat neo magname satria za tsy magname certificat agnedagneda za tsy magname certificat ohatra hoe février vous vite magnamia za tsy magnano zefa agnedagneda fogna za mampagnano mankoza agnedagneda za tsy mampagnano tsy magname certificat ko tsy raha olo urgent hoe za dokoely andendafy za dokoely magnanjegny za dokoely misy urgence familiale tsy maintsy ilaiko fa za fa tsy tafimbody eto za isantagny fo za mois de janvier fin janvier za igny za magnano certificat n'olo jiaby agny za magnano remise de certificat si raha tiako viagna amy raha jiaby fagnazavagna anazy zany fa amy le 31 janvier ho avy io ao amy Jos Pub misy remise de certificat sady concours na coiffure africain zany hoe concours natao volo malagasy izy
miarahana ministère en jeunesse et sport ministre ni serasera namagna magnatony ziwao Miss candidat 7 districts Miss Luntengan Majunga Tamatave Tanarive Diego Sambava marfeky zare mbola ipublieky de sambia manohagna olongonazy sambia manohagna olongonazy olo district misy azy amin'ny concours tane am le 31 mazava hoazy mandeha amin'ny en direct am page Dukweli mandeha en direct am TV Plus mandeha en direct am TVM ze concours tane ze membre de jury Wendy Catalina Miss Nashana Miss Ezebia Miss Meva Sanji Miss Coiffure maromaro zare agnatin'ny membre de jury ao ipublien Dukweli eketo aby jiaby reto zare candidat reto zare membre de jury reto ny soirée nay aminjay am le 31 hoavy io zay ataonay ao am Jospub ao ankahafaneny Tixon itanatsika Tixon artiste tegna ny malaza am'izao fotoagna izao Tixon Rimka Glita fahaizantsika azy efa misy iranazy vaovao koa niboaka agny Glita Mama Red zare telo magnafana somantsika de fiangaviagna ninahagny igny tongava tsika jiaby mizaha manohagna tanagnanazy manohagna vai avotrenao ipasy am concours e ahitavanare bango iska foko zare Antananarivo eto fa misy candidat njare magnaboaka ninjareo zare Majunga magnaboaka ninjareo Tamatave magnaboaka ninjareo Diego mazava hoazy magnaboaka ninjareo Sambava zare magnaboaka ninjareo de sambia manohagna nihinazy mazava hoazy mandeha eto en public raha jiaby de tongava maro ni invitation afaka misy mangala invitation fa efa sur invitation manomboko 14h elle est là jusqu'à maraindregny ampodiky ndraiky artiste magnafanatsika amin'io Tixon Rimka Mama Red membre de jury ntsika ampodiky ho anzeo atsika jiaby agny magnaraka hoe mankôry concours igny Miss Wendy Catalina Nashana Ezebia Meva Sanji Monsieur Rodriguez Miss Celoria Beauté maro zegny raha amin'io maro activité atao maro événement atao tongava tsika jiaby mba mizaha mba mifanohagna tsy fanity agnatin'ny réseau kofa misy raha galerandraha agny weye yasra yade igny atsika jiaby vovorekato tsy magnanjany havako aby fiainagna atsika tô fa 2026 raha kombo tsara mbo ifanohano mbo ifanohagna atsika tô mariage ngénita igny vita zigny camaradiky zigny nipetraka taminahy oui c'est vrai certificat namezako azy foko avant fona madi fampianaragna natako azy foko izy tonga andafy agny engane hasokatra coiffure malazalaza nihinay reto malazalaza nihin'olo jiaby tsofigny rano na genita ho lavitry rano mangotraka ho lavitry raha jiaby eto tsisy olo andeha nihitihira ihany eto tsisy olo andeha gn'alibarakara ihany fô fitsodrano ninaha je suis très fière de toi engane hiakatra étape par étape enazy zandriko afa hitanà commentaire an'olo jiaby regny hitanà le faly aminao hitanà le tsy faly aminao ampodiky ndraiky amitsika mandeha 2000 personnes na mizaha aketo am le 31 janvier soirée unique organisé Dukweli boutique of quality ao am Jospub tsy ino le soirée ifa concours na coiffure africaine zany raha vony samba nisy eto Madagasikara i concours io samba nisy eto zare 7 atsika jiaby zeio district jiaby afaka mandray anjara 6 province afaka mandray anjara maro zare wa hipubliek tsirairay Wanare Sambava, Tuan Olngore, Wanare Majunga, Tuan Olngore, Wanare Tamatave, Eza, Sambia Viamar, Mandem Jospub Bekau, Manon Zeol Tiam Tuhana. Fa Radiab Zezeng, atane en direct amni Dukweli, Ewa Tavanare Bang, Isankaraza, Tavanare fa Mar. Mananga talenta zaza vayavi jeune malagasy maro mananga talenta eo agnaboaha kwazy Dukweli miwera isanandro mresaka volo mresaka ino am fogna mampiwera za hitanare za ko fa hitanare midala weska ato afa agny hitavanare za
donc tongava tsika jiaby samy manohagna district nazy aza samy manohagna province misy azy aza mandigny raha misy raha tsy manjarinjary fogna vondi voreka ato tsika jiaby kombo havy anao hagnolo tanagna raiky aminare havy anao hagnolo raiky hiboaka aketo candidat jiaby amaregny afaka amaregny farantara miboaka candidat jiaby misy olo tegna sofia azy io misy olo tegna ny aloatra mangory misy faritregna lanjorof maro zareo sambian manohagna nihinazy aby jiaby Zani heke amle 31 ici 31 janvier mémorisez bien le date 31 janvier awam Jospeb yarahantsika ministre jeunesse et sport ministre sera isora neketo kwa ministre ze aviagny amine faritry Sofia ze agnatiny mba nagnampy zah koa amfagnatiny tragna raha jiaby to ministre Lilson isoragna koa izy mba nagnampy zany ka Sofia mikarakara raha zery ava koa be are kondistandregny ze SGNita tsy fagnaraka tsisy androne zigny efa miconsidéré que karaha raha vaviky marigny izy nagnano formation marigny izy nandeha nipetraka tamy Dokoely regny tsisy vandy fa le zaha andeha nihity azy andeha nino azy resaka invitation tompoko non igny juste débat tantsika hely ka fogna débat masirosiro hely amin'ny to mois de janvier ntsika to mbongalangalantsika tsirony mitsodrano anazy za zandriko tiako ho tonga lavitra amizay tanjony irina hoagny anatonga France ekagny afidiko avavan'olo jiaby anafa vita formation fitato amy Dokoely ambara zareko ana mahay magnano bango hairstyle 5 minutes fogna ninafa vita jenta ambara roa jiaby endafy ihany koa ana mahay magnano bango mahay mitaly fa tsy mivarotry crème fogna repaka ma jenita crème izy hitanareo mahay magnano bango izy hitanareo igny mahay magnano taly fa izy raha tsy nahay fa fogna izy amresaka fandaniam-potoagna zanky ana tonga akagny atovy zandrika zahay ve mbo magniry koa agny jenita sady mivarotry crème mahay mitaly mahay magnano bango félicitations zeszery avakwe ke azadigny soirentsika ampodiko ndraiky amy le 31 janvier ao amy Jospeb organisation indraiky isan-tagno fô za miorganiser izy fa izy tamto misy ny atao hoe concours na coiffure africain pour jeunes talents à Madagascar afa maromaro candidatsika kao zaha samby mizava le amy faritrinazy hiboaka ake sarinjare tsiraidraiky partager tohany ohatra reny vanga megana ndeny zaha levenahagna ataoko are manohagna olo jiaby avy aminare avy sambava zy tohaninare avy mazenga tohaninare avy tamatavy tohany ozy hirany lalahy avy aminay zegny tontohany mba tontohany olo avy aminare vakagny mba magnano raha tsara magnanjany mba olo managna talenta tohany agny raha ambarikore hoe hoany ze olo vingitry mo de merde izy hoany ze olo mahita fô hoe maharigny raha volagniny Dokoely zany tsika tô mbo ifanohintôhagna mbo hagnanjany hony atô fa zany masoatsika mifanohintôhagna amy raha tsara mifanohintôhagna amy raha tsara fô atsika tô ndi volagna mariage ny jenita afa vitany mariage anazy ary zaha ravoravo amizigny fiera zaha aminazy na vita nanolo nandeha edy na vita pahely raiky izy mbalo avy deuxième panazy mbalo avy troisième panazy ary rena nagnano commentaire henarezy ndraiky fitiavandrahanazy maromaro capture tonga aminazy agny maro izy agny samby miambigny anjarany koa le amin'ny anjarany akagny fa ny momba ny Dokoely soirée amle 31 ao amy Jospeb azadigny fô resadra ko mbala misy resadra tsisy ambonio aty organiser ny Dokoely concours izy misy ny mpandresy misy mondresy fa alors ka misy ny mpandresy samby manohagna hologno anazy merci beaucoup mankasitrika mankateligny atsika jiaby 2000 personnes nagnaraka leviny Dokoely na somary nijalijaly réseau na somary ratsiratsy réseau na zanjagnany ova place Dokoely tegna nandeha zah réseau merci tompoko atako amy commentaire akave ndraiky sary ny affichenay miaraka membre de jury wis vayafely mahay mihira hely tsotsorogno Wendy Catalina jury ka misy koa vayafely nahazo cadeau tamy vadiny na Shanna mihira ka misy zany ka jojoby mahay mihira igny koa membre de jury ka misy lalahy mahay manjetry be koa Meva Sanji membre de jury ka maro zare membre de jury misy Seloria Beauté vayavy managna salon de coiffure koa zany avy aminay mandry tsara avy aminay Sofia membre de jury ka koa izy maro raha ho hitantsika kao ke arahony page
toan'olo toan'olo avy aminare ana mizahazaha i toan'olo avy aminare kofa miboaka kesary toano zany mahatsara olo mifanontogna mbo tsy ho lavo. Merci beaucoup, ciao ciao, bisous.